Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tamu ngan keng kekatamung ka-121 kareng kekatamung Tegalugan video series. At atyu tamu ngeni keng Barangay Maimpis, keng San Fernando ing Maimpis ne. Barangay Maimpis, kayabe ku rin ing dening mangalagung apu na ning, kaninu la pu kanini? Pisan. Pisan. Marieta. I Atching Marieta. Ining kening bandang kaili, ining matas ya pa kanaku, i Hazel. Hazel. Siklada reta. Ining kening siping ku, i Shaina. Shaina. At ining kening unang ku, i Shalin. So, pangalagu ra ne. Manyagu la rin. So, anyway, pagumpisan ta ne, ing mumunang dili tamung amanu, kasya. Ing kasya, actually Tagalog ing kasya e. Ing mas manayun a Kapampangan, ing pagyu o managyu. Wa, pagyu o managyu. Ing katuki na, ini daramdaman ke nung misan na, atuka ku no rin man. Pananampalataya, ara, ing pananampalataya, Tegalugan ya ini, mas manayun a Kapampangan. Kasalpantayanan. Kasalpantayanan. Wa. Okay, Shalin. Ining tutuki ngeni, nung iko kumporme, pisabian taya keng comment, ne? Kasi dakal no ring Kapampangan a gagamit keng sosobra. Pero deng Tagalog, gagamitan da naman e. Tsaka balamu yata keng Kastila ing sobra e, e ku balu. Pero para kanaku, ing mas manayun a Kapampangan, milalalu. Milalalu. Ining tutuki, e ku bisang lalangkut yelu, ana, uling mangilu la reng ipang ku, ana. Ing mangilu, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan. Malingyu. Malingyu. Dakal sabung keni. Ining tutuki, ing yelu ne nang palang pisabian e, ing yelu, ana, matutunaw, ana. Ing matutunaw, batya keng natutunaw na ning Tagalog e. Ing mas manayun a Kapampangan. Malalaso. Malalaso. Ba't hinung retang mag-video kini? Ing katuki na, keubusan, ing keubusan, batya keng Tagalog a naubusan e. Ing mas manayun a Kapampangan. Kegisanan o keulatan. Kegisanan o keulatan. O kaya, patse wari, patse magtau, mekurilyu, ara ne. Mekurilyu, patse kegisanan pamangan ne. So, ing keubusan, Tegalugan ya. Ining katuki na, meyupi. Ing meyupi, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan. Mekupit. Mekupit, wa. Ing tauling dili, ing layunin na ning kekatamung aguman, ara, ing layunin, batya keng Tagalog, ing mas manayun a Kapampangan para kanaku. Parasan. Parasan, wa. Deta namu, at dakal a salamat kareng mangalagung kasiping ku, at sana rin, sabian yu kareng kaluguran yu, kaybat deng inalbe nini, dake re, bang kanita, kanting upaya mas dakal la ring makayalbe, ne? At pasibayu, dakal a salamat kareng manalbe, kareng midarake kareng kekatamung video. At sana mas dakal la pa reng deng sumuporta kekatamu, manantabe. At pane ku sasabian, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu, e? Sige, deng kekatamung apu, deng kekatamung anak, Kapampanganan tala, e tala sana panagalugan, bang ting upayang sumusulang pasibayu keng kekatang amanung sisuan. Dakal a salamat at luid tamu ngan.